Amapolisa asebenzise imbumbulu zerabha ukuchithachitha abahlali abebelugcwabevu ngumsindo bebambe uqhanqalazo eKagiso eMogale City kwintshona Randi eGauteng. Aba bahlali bathathele kubo uxanduva lokugxotha ooZamazama besithi badikwe yeyokosa ngabombi-mgodini abangekho mthethweni. Batyhola ooZamazama ngolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kulo mmandla noluquka ukudlwengula nokubulala. This is a peaceful march. We have noticed that the police is not assisting us. West Rand came together. We have organized ourselves. People did not go to work. So we said, let's go ourselves and see what is that exactly is difficult for the police to execute. Abahlali batshise amatyotyombe abo bagrumba imigodi ngokungekho mthethweni noninzi lwabo ingabemi bamazwe angaphandle. Zimbabwe. So nizalani nifike nini la? Mina ngiyafikile le Aba bahlali bebelugcwabevu ngumsindo kamva baye komnye umgodi ekukholeleka ukuba nawo unoZamazama. Bakhona abanangaphathi ngelight nje kuphela. Ilight uzesibathola umgodi kakhulu ubhekele. Ukanti amapolisa aseGauteng athi aqhuba amaphulo aliqela kulo masipala ukulwa abombi-mgodini abengekho mthethweni. We had quite a number of operations within West Rand for illegal mining, and recently we had a well plan which is executed by the provincial commissioner himself. Kusenjalo amapolisa aseGauteng aqinisekisile ukuba kufunyenwe umzimba wendoda eShamdo eKrugerstop kwintshona yeGauteng. Akacaci ukuba le ndoda ibuleweyo kungenxa yeentshukumo zoqhanqalazo olunodushe kulo mmandla kusini na.